Since morning, person never chop. God, God, no go fall my hand. I must see something I go chop today. Papa dey come. God no go fall my hand. Make I go find wetin I go chop. See this guy dey chop food, guy. Wey dey see money dey chop food. I know wetin I go do. I go chop this food. Anyhow wey e be, na big. Na well done o. Oga. Wetin I do? Dey mad? Wetin I do? Wetin be for this food? No, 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 no. I no put anything. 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 Wait. I no put anything. You know wetin you do? You go chop this food. I bring am, I go chop am. Oga, you go chop am. I go chop am. I no put anything. I no put anything. I no put anything. I no put anything. See this girl, you chop am. Dey lie. You want to chop am? I say no, you chop am. Chop am. If I put that for my mouth, sharp sharp. For my eye like this. I no put anything. I no put anything. They chop that thing. Water, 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 water. See yourself. For my eye, you dey poison my friend. Oga, you go finish this food. You go die. You wan kill person. Person father. Hey. You wan kill am. You go die today. So you wan poison me? Chop this food. Eat. Oga, finish am. Oh, brother. Please. The food don dey clear. Oh my God. Wetin sup now? You no go sit down, go down. Drink water, drink water, drink water. Fanta, Fanta. Drink water. You go die here. Another one there.